«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Подписи. Ҡултамға. Собрать подписи. Ҡултамғалар йыйыу. Собрать подписи. Ҡултамғалар йыйыу. Бывший ведущий БСТ Тагир Вахитов собрал почти 16 тысяч подписей за выдвижение в Госдуму. Башҡортостан юлдаш телевидениеһының элекке алып барыусыһы Таһир Вәхитов Дәүләт Думаһына депутатлыҡҡа кандидат булып теркәлер өсөн 16 меңгә яҡын ҡултамға йыйған. Бывший ведущий БСТ Тагир Вахитов собрал почти 16 тысяч подписей за выдвижение в Госдуму. Башҡортостан юлдаш телевидениеһының элекке алып барыусыһы Таһир Вәхитов Дәүләт Думаһына депутатлыҡҡа кандидат булып теркәлер өсөн 16 меңгә яҡын ҡултамға йыйған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».